Hai, welcome back once again to channel Akinomura. Nama saya Leo, dan cerita hari ini actually kita santai saja. Dan saya mau bercerita pasal apa yang sudah terjadi pada saya satu masa dulu lah. Ini cerita tidak berniat untuk mengaibkan siapa-siapa ataupun menyindir mana-mana pihak, tapi ini cuma satu kongsi pengalaman ataupun saya sharing apa sebenarnya yang pernah terjadi kepada saya dulu semasa saya masih kecil. Dan actually cerita ini bermula sewaktu saya bersekolah di sebuah tadika di Keningau, Sabah. Dan sebenarnya tadika itu tidaklah jauh daripada rumah saya, ada lebih kurang 3 km macam itulah jauh dia. Dan ramai juga budak-budak lain yang bersekolah di sana lah. Tadika masa itu umur saya baru berumur 6 tahun. Oke, so biasalah orang masuk tadika dalam umur 5 tahun dan 6 tahun. Dan peristiwa ini juga dia memberi satu kesan kepada saya di mana saya terpaksa awal sekolah, masuk ke sekolah rendah lebih awal berbanding dengan kanak-kanak lain lah, sebab saya terpaksa berhenti sekolah di sana. Dan sebenarnya benda ini saya tidak tahu masih wujud ataupun tidak di kalangan masyarakat di Sabah nih. Tapi apa yang saya tahu, benda ini sudah lama dan saya percaya mungkin sudah tidak diamalkan lagi lah oleh semua orang. Dan ianya berlaku pada satu hari semasa saya berumur 6 tahun, di mana selepas my father hantar saya pergi sekolah dan mula bersekolah di sana, dan actually semua keadaannya seperti biasa, tidak apa-apa yang meragukan, tidak apa-apa yang kita boleh suspek lah daripada orang-orang sekeliling yang tinggal berdekatan dengan tadika itu. Dan ianya terjadi pada satu hari apabila saya balik daripada sekolah, dan 2-3 hari selepas itu saya rasa saya punya badan tidak sedap. Masa itu umur baru 6 tahun, tapi sudah boleh rasa benda-benda macam itu. So, tiba-tiba saya punya perut mula kembung, mula membesar. Tetapi saya tidak pun makan banyak. Dalam masa 2 hari, 3 hari itu perut saya sangat-sangat besar. Dan saya punya parents pun heran, sampai dia orang tanya, apa yang kau makan? Ada tersalah makan kah? Kan? Biasalah masa itu budak-budakan, masa umur 6 tahun, apa saja pun kita bantai aja makan. Dan perkara itu berlarutan bila saya sudah start muntah-muntah di waktu malam. Saya sudah start muntah dan perut saya makin lama makin membesar. So di sana saya punya parents ada suspek something wrong sudah. And then malam tu juga semasa keadaan saya semakin teruk, parents saya bawa terus ke hospital Keningau lah untuk berjumpa dengan dokter lah, sebab saya punya keadaan sudah semakin teruk. Yang saya ingat semasa saya masih kecil tuh saya punya badan ada susut sikit, tapi perut saya semakin membesar. So kira macam kau mula mengurus, mula cekung, tapi perutku makin besar. And then muntah makin banyak. And then sampai di hospital Keningau, barulah dokter mula buat pemeriksaan lah sana sini cek. Saya pun tidak berpengat apa yang dicek. Tetapi at the end of the treatment, the doctor says there's nothing wrong with me. Bapak saya pun heran, and then even my mom pun heran juga lah. Lepas tu dokter tu cakap coba untuk berubat kampung, sebab mungkin dia pun ada suspek something wrong sudah. So selepas balik daripada hospital, bapak saya tahu yang ada benda yang tidak baik sudah kena pada saya. Bayangkanlah budak berumur 6 tahun pun sudah kena benda-benda macam itu. So bapak saya tanya, adakah orang-orang di sekeliling saya ataupun di mana-mana tempat lah yang bagi saya makanan. So masa itu baru saya teringat, masa itu ada seorang tua yang tinggal berdekatan dengan tadika tempat saya bersekolah tuh. Saya tidak boleh mention itu tadika di mana, sebab ini benda betul-betul confidential. Kalau saya cerita di mana tuh tadika berada, mesti orang akan takut untuk bersekolah di sana. Jadi saya teringat semasa saya pergi sekolah tuh ada seorang tua yang bagi saya coklat. Oke, dia bagi saya coklat, tapi yang peliknya coklat tuh sudah dibuka. Oke. Dan masa itu saya sebagai seorang budak kan, apa orang bagi makanan saya makan aja. Jadi semasa dia bagi saya coklat tuh saya ambil, saya terus makan. Sebab budak-budak kan kalau kena bagi makanan macam tuh jajan apa macam tuh memang suka kan. So saya makan lah coklat tuh, tidak apa-apa yang saya suspek apa-apa, sebab orang tua itu pun sebenarnya saya tidak kenal. Dan masa itulah saya beritahu saya punya parents ada seorang tua yang bagi saya makanan. So parents saya dapat agak sudah apa sebenarnya yang terjadi pada saya lah. Dan di sanalah sebenarnya bapak saya tahu siapa orang tua itu, sebab saya tidak tahu lah apa yang
ikut penceritaan daripada bapak saya sendiri, memang orang tua tuh sebenarnya memang tidak berapa senang dengan bapak saya, dengan my dad. So and then bapak saya bawa saya berjumpa dengan uncle saya lah, seorang pakcik saya, dia sudah arwah sekarang. And then pakcik saya itu tengok keadaan saya, dia tahu sudah yang saya sudah kena racun lontong. Oke, so racun lontong nih sebenarnya dia dihasilkan dengan menggunakan sihir lah. Biasanya orang-orang yang buat racun lontong nih, dia dapat tuh daripada dua benda. Satu, dia buat racun itu daripada tumbuh-tumbuhan, daripada benda-benda di sekeliling dia seperti akar kayu, tumbuh-tumbuhan, apa benda lah, semua racun, bisa ular yang saya tahu lah, boleh dibuat daripada di sana. Dan yang kedua adalah daripada air mayat. Oke. So apa yang saya kena tuh adalah air mayat. Air mayat tuh biasanya orang yang buat tuh dia akan ambil air daripada mayat orang yang sudah meninggal, dia akan jadikan benda itu sebagai racun. So bila pakcik saya tengok saya punya keadaan masa itu, dia tahu yang racun itu datang daripada air mayat. Sebab saya punya perut betul-betul sangat membesar. Kalau tidak diubat masa itu, memang you guys mungkin tidak akan nampak di YouTube channel sekarang ini. So uncle saya tuh dia ambil keputusan untuk mengubat saya lah. So ubat yang digunakan masa itu memang betul-betul sangat-sangat sadis lah. Kalau kamu dengar pun sebenarnya benda nih, cara untuk mengubat racun lontong nih memang sebenarnya sangat-sangat, cara mengubatnya sangat-sangat di luar pikiran manusia. Benda-benda yang kita tidak expect, tapi sebenarnya itulah obat yang digunakan. Jadi masa itu sebenarnya obat yang digunakan untuk mengubat penyakit, bukan penyakit, racun lontong yang sudah masuk ke dalam badan saya tuh adalah tulang manusia. Oke. So memang mind blown kan, tulang manusia digunakan. Jadi apa yang saya tahu, apa yang saya nampak masa itu, dia kikis tulang manusia tuh, and then dia campur di air, and then adalah mungkin ada setengah bacaan yang dibaca terhadap air itu lah untuk diberikan saya minum. So itulah dia punya racun penawar. Itulah penawar dia bagi orang-orang yang terkena racun lontong nih. Memang sangat mind blown kan. Sebab logiknya kononnya bila kita terkena racun lontong daripada mayat, ubatnya adalah daripada mayat sendiri ataupun daripada elemen-elemen yang daripada orang-orang mati. So tulang manusia itu, tengkorak tulang manusia dikikis dan dicampurkan ke dalam air dan diberilah saya minum. Dan ada pantang dia. Pantang dia masa itu kita tidak boleh masuk bawah kulung. Kalau orang-orang Sabah ini panggil bawah kulung. So maksud bawah kulung tuh di bawah rumah, oke? Itulah pantang dia. Selepas racun itu keluar, baru kita boleh masuk. Tapi masa itu saya budak-budak. Selepas diberi minum tuh, saya pergi bermain lagi di bawah kulung. Saya terlanggar pantang. So pakcik saya terpaksa buat lagi sekali ubat tuh. Dia terpaksa kikis lagi tulang manusia tuh, dicampur dalam air dan dibagi bacaan untuk diberi saya minum. Dan kemudian selepas 2 hari, selepas saya minum air tuh, ada satu perubahan lah. Perut saya mulai susut sedikit. Dan masa itu saya diberitahu oleh saya punya pakcik, kalau saya mau buang najis ataupun buang air besar, saya mesti buang di tempat yang terbuka ataupun bukan di dalam tandas. Sebab dia mau tengok najis tuh. Sebab dia mau tahu racun itu sudah keluar atau belum. Jadi selepas 2 hari itu, selepas diberikan obat tuh, saya rasa macam mau terbirak lah. Oke, so saya pergi buang najis. Saya beritahu saya punya mother lah, saya punya mem. So saya pergi lah. Selepas saya pergi buang najis tuh, saya sangat terkejut lah masa tuh. Apabila najis yang keluar tuh, dia berwarna hitam, dia sangat hitam. Oke, so itulah sebenarnya. Bila mem saya tengok, and then dia panggil saya punya uncle untuk pergi tengok tu najis yang sudah keluar, barulah uncle saya dapat bagi confirmation yang semua racun lontong tu sudah keluar. Dan najis tu sangat-sangat hitam. Kalau kamu tahu, itulah sebenarnya racun lontong yang diberi makan pada saya lah. So peristiwa tu memang betul-betul memberi impak yang sangat besar, di mana saya terpaksa diberhentikan sekolah di Tadika tu dan dimasukkan ke sekolah rendah lebih awal berbanding dengan kanak-kanak lain. So memang satu pengalaman yang sangat ngeri lah, termakan racun lontong. Tapi saya percaya mungkin di masa modern macam sekarang ni, mungkin masyarakat sekeliling sudah tidak mengamalkan tu benda-benda lah. So memang kalau diingatkan balik, memang benda-benda ni saya tidak sangka saya boleh kena, sedangkan saya baru berumur 6 tahun. Dan selepas peristiwa itu, apa yang saya tahu,
my parents pergi berjumpa dengan orang tua itulah bagi warning, and if there is anything happen to me, you are gonna experience the same thing, my father said. So orang tua tuh tidak bercakap apa-apa lah, sebab parents saya tahu memang dia senang dengan parents saya. So benda tuh berlaku selepas saya sudah membesar, dan bila saya dapat tahu kembali, saya tidak tahu bila masa itu berlaku. Orang tua tuh datang berjumpa dengan father saya, dengan saya punya parents, untuk meminta maaf. Dia tidak bagi tahu apa sebenarnya yang dia sudah buat, tapi dia cuma minta maaf saja. So ini pun saya tahu tidak berapa lama dulu lah, itu pun mungkin saya sudah besar. So biasanya racun lontong ini biasanya kalau untuk dikenakan pada setengah orang, biasanya dimasukkan ke dalam makanan, dan apabila kita termakan saja racun itu, memang kita kena cepat-cepat mencari orang yang tahu mengubat. Yang saya tahu kalau terkena racun lontong yang dibuat daripada mayat, ubatnya itu saja adalah tengkorak manusia ataupun tulang manusia yang dikikis dan dicampur dalam air dan diberi sebarang jampi sedikit lah untuk mengeluarkan racun itu daripada perut kita. Saya belum pernah dengar lagi ada perubatan modern yang dapat mengubat racun ini, oke? Sebab dia betul-betul adalah ilmu hitam, sihir. So kepada kawan-kawan di luar sana, kalau kita pergi ke tempat yang baru, cobalah berhati-hati. Kita kena berhati-hati lah dengan apa yang dihidangkan kepada kita. Pastikan orang yang bagi kita makanan tuh orang yang kita percaya dan orang yang betul-betul baik dengan kita. Janganlah sekali-sekali ambil macam itu saja, makan macam itu saja, masukkan ke dalam badan kita, sebab dia punya kesan sangat-sangat sakit. Masa itu saya punya perut memang betul-betul sangat besar gila. So memang kalau saya pikir balik, saya pun tidak tahu sebenarnya apa salah saya, apa salah parents saya, sampaikan saya sebagai budak yang masih berumur 6 tahun boleh kena benda-benda macam itu. So nasihat saya pada masyarakat di luar, janganlah kita masih lagi mengamalkan benda-benda macam ini, sebab benda-benda macam ini sudah kuno. Kalau ada apa-apa pertelingkahan ataupun ada benda yang kita tidak puas hati, kita boleh jumpa orang itu dan berterus teranglah begitu apa yang kita tidak puas hati. So memang satu pengalaman yang sangat ngeri kan, kalau kamu pikir balik bagaimana budak yang berumur 6 tahun boleh kena benda-benda macam ini. Dan thank God saya survive, saya hidup sampai ke hari ini, puji Tuhan juga lah, dan masih dapat bercakap dengan kamu untuk share pengalaman ini. So saya harap banyak orang akan share lagi ini video kepada banyak masyarakat di luar sana, sebab benda-benda seperti ini perlu kita aware juga lah, sebab kita tidak tahu dia masih diamalkan ataupun tidak. Dan itu saja perkongsian kita pada hari ini untuk daily vlog. My name is Leo from channel Aki Nomura.